d-nemlal ass-a. Axxam mebla tameṭṭut, am lǧessa mebla ṛṛuḥ. Akken s-yenna umedyaz deg wawal-is, agdud mebla idles, am umdan mebla iles. Ass-a nerra tajmilt i tin i t-yebnan s ajdid, azal-is acḥal meqqer. S yisem-iw, s yisem n tdukla tadelsant Tlawin n Malta, akked tseqqamut n taddart n At Yekkwan, ad wen-iniɣ mreḥba yes-wen ar usfugel n tmeɣra 8 di meɣres, d ass i yerɣellan tmeṭṭut di ddunit. S wayagi ad nebdu iddi kan ciṭuḥ programme-agi-nneɣ, mi awen-d-ɣreɣ d acu nesɛa deg programme-nneɣ. Bon, nesɛa l'exposition, d ayen tettwalim akka i berra. Nesɛa lfolklore, ad nezwir d la conférence, xaṭer ttɣawalent ad ruḥent. Lfolklore-agi d ayen yeɛnan ccḍeḥ n Leqbayel. Nesɛa diɣ la chorale, mazal ur tfiq ara, ad truḥ deg Ssaḥel. Nesɛa diɣ la concours n Leqbayel. Nesɛa la conférence i wen-d-nniɣ akka tura. Après, ad testeɛfum ad teffɣem. Mbeɛd nesɛa lmaryaj. Lmaryaj-agi, zeɛma d lɛadda i nessexdam di taddart-nneɣ, ad tt-id-walim. X, X.